Hai sahabat Kamila Channel. Jangan lupa pencet subscribe-nya ya, biarin aku semangat nih. Dan pencet lonceng-loncengnya, lonceng. Kamila Channel semangat dan sukses. Iya, Be. Duduk kopi, Neng. Duduk, Neng. Enak, Neng. Iya, Be. Bentaran dikit. Ya elah, tuh akhir-akhir ribet banget ya. Udah diabetes juga, ngopi mulu ngopi. Iya, Be. Pokoknya nih kopinya. Ini baru anak babe yang botok, yang cakep. Iya dong. Babanya ganteng, anaknya cakep. Begini, Neng, botok. Iya, Be. Babe kan hidup selama ini sendiri nih. Iya, Be. Nyak lu udah lama meninggal, ya kan? Yang kedua, nyak lu, nyak tiri lu merah, udah balik-balik lagi. Ini babe mau ngomong nih. Babe mau kawin lagi. Hah? Kawin lagi? Iya dong, jawara. Ayah aja belum, Be. Wah, itu lu belakangan. Belakangan? Babe lu. Ayah kan udah mau dilamar sama Bang Ali. Iya, babe dulu. Nggak bisa lah, ayah dulu. Di mana-mana. Be, babe kan udah 2 kali, ayah belum, Be. Tapi dengerin, di mana-mana jawara tuh dirinya lebih dari. Oh, tidak bisa, Be. Ayah dulu, Be. Wow. Ayah sih nggak mau tahu. Kalau gitu gimana solusinya? Ayo, kita sikat. Oh, babe menang. Babe menang pokoknya, sedang perjanjian. Lu gimana sih? Bukannya batu kayak kertas, Cik. Oh, babe kali lagi. Apaan sih, Be? Lama. Udah ya. Empet. Tungguin lama banget ini. Setengah jam gue nungguin ini. Kalau datang-datang. Ah, gue tidur dah. Dah, kalau begini satu-satunya lagi ini. Aduh. Corona kagak hilang-hilang. Hah. Mana empet nih. Lama banget Pak. Aduh. Oh. Oh no. Belum merokok lagi. Neng, tinggal sholat koreang yuk. Nah, yuk, boleh. Saya dari mana? Mau nikah lagi ya? Iya. Iya, tahu nih. Leonnya apa anaknya mau nikah lagi? Anak aja masih kecil, masih mau kawin lagi. Si Jago kemana itu? Tungguin di rumah. Mana ya? Nggak sampai-sampai. Mana? Jadi ya kemana kita yuk? Jago lagi tungguin di rumah nggak sampai-sampai, Neng. Mana ya? Neng, lo ada dari banyak? Ada nih. Hah? Lu siapa, Neng? Dah. Jago, lu tungguin rumah, lu tidur di sini. Apa ya, banguninnya ngagetin lagi. Lu tadi gue suruh datang ke rumah, mau ke rumah Leo. Lu nungguin di sini, lu lama banget. Udah yuk. Udah, aku mau minta sarden. Nih, dia mau ambil minuman. Tungguin. Buset lah. Bocah kalau udah ngambek. Nah, Neng, Baba punya pantun, Neng, Babe ini. Burung gelatik jasna walau. Cewek cantik nggak boleh galau. Dengerin tuh. Woi. Woi. Bodo amat. Woi. Woi. Dok. Ayolah. Bocah ya. Nggak mau ngalah. Dok, apa sih, Be? Manggil-manggil mulu. Bodo amat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, ngapain apa gitu? Mama nih tahu. Amat lah, Pok. Lah, Mama nih nanti ngedinin burung loh. Dimakan burung. Dimakan burung. Bukan dimakan burung. Ini bolot nih. Dilamar urung. Burung, dimakan burung lagi ya. Kayak bolot. Neng. Gak boleh buka pintu Pak Mali. Bodo amat. Bapak lewat susah, Neng. Ngomong sama Jackie, bodo. Nyamuk sama babaknya. Pengen tahu nih. Tanya dulu, Neng. Ya. Neng Aisyah, kamu ngapain sih di depan pintu? Tahu no, ngomong aja sama Jackie kalem. Abang jelasin, kalau kata orang dulu nih, perawan gak boleh di depan pintu, ntar jodohnya urung. Makanya di depan pintu. Paham kan? Mau terbaca nikah. Makanya, yuk. Aku juga masuk lewat, susah kalau ada lu di situ. Maafin aja deh, Bang. Kok? Masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Bang. Kok duduk, kok. Enak banget tuh siang-siang ngopi. Iya, udah. Aduh, pusing gua punya anak nih ngambek mulu. Dibilangin pemali masih aja duduk kayak gitu. Neng, tawa-tawa aja tamu ini. Kopi kek, makan kek, minum apa kek. Be aja sendiri. Mulu aja dah, makan. Oke, jago, kita brengsek. Lu kalau coba cewek perawan dikit, coba pada gitu. Ini anak ini. Iya, anak aja ini. Jadi kemana-mananya? Lah, emang gak kemana-mana. Dia jadi kemana-manain. Lu mau? Mau. Nah, babanya dulu. Babanya udah kawin baru anak nyusul. Tuh, kan babe mah. Lah, udah bilang babe dulu. Kata dia sweet, babe menang. Tahu ah. Lah, jadi lu mau kawin lagi? Ya iyalah. Satu anak lagi masih merah loh. Gua kan kemarin mau bini gua mau nanya itu kabar anak lo masih calon mantunya. Lah lu kawin lagi. Ya, bukan namanya jawara ya bininya harus lebih dari dua, Bang. Lu jadi orang tua pengertian dikit lo anak udah jauh banget perawannya. Lu kawin lagi. Lu kawin dulu. Iya, nggak. Ini kawin mulu. Tadi kecamatan buat nakal itu anak lu. Tuh, dengerin, Be. Oh, ya dah. Emang udah ngelacain. Gua kesian juga sebenarnya sama dia, gua takut dia aber. Iya. Gua kesian. Udah, nikahin aja. Ini dikasih waktu buat nikah. Siap. Aduh. Biar rese emang nih. Wah, tukang pukul begini deh. Aisyah, lu lagi ngapain? Ikutin Gobang, ikutin Aldi. Ya, ya, banyak duitnya. Aldi banyak duitnya. Bisa aja Bang Ujang. Kayaknya ramai banget tuh rumah Aisyah. Iya, ada apa ya? Ayo. Kita lihat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, kalau mantu datang. Oh, ini ada RT nih. Sehat, Po? Bawa jawara ini. Jawara nih, jawara. Be, boleh duduk, Be? Iya, silakan. Tuh, tawarin minum tuh. Makan-makan tawarin tuh. Neng, tawarin tuh tamu jawara itu. Minumnya diminum, Bang. Iya, terima kasih. Calon mantu. Iya, Be. Dari mana aja? Ini dari rumah sengaja mau kemari ketemu nih sama Bang Uji sama si Ajis. Nih, anak gua ngambek. Ngambek apa, Be? Masa gua mau kawin duluan? Dia mau kawin duluan. Lah, babe juga lagian. Ngalah apa mana? Ini ngomong-ngomong ini siapa, Be? Ada di mari. RT nemu di mana itu? Maaf, saya meminta sabda ini. Calon kemenang. Kan aing calon mantunya. Nah ini siapa ini? Tahu nih, Ada di mari. Lagi lu ngapain di situ-situ? Oh, nggak mau calonnya nanya dia lu mepet-mepet di situ. Ini minggir-minggir lah. Ini tanahnya yuk. Makan mulu lagi kerja lu. Ngamanin. Ngamanin nggak boleh pada ya. Ini kan maknunya. Namanya dia ikut-ikutan gitu. Nggak ngerti. Udah gede sekarang. Gak mau, Be. Ini gak mau. Ya. Mau, Be. Oh, lu mau punya mantu kayak dia? Makanya. Waduh. Aduh, sama dia, Be. Ayi gak mau, Be. Buat babe aja deh. Ayi restuin deh. Buset lah. Sini, sini, sini. Cocok, Be. Cocok. Cocok, Be. Gue restuin, Be. Dasar.